Malawi today. Chinga ma wakapa kudia isi chinga di banda kena ko ya isi banda ni pugunya ni mako bega maji tazo sisi naweza serious ya so ndimira ko chinga kabenandi antamadi yojera mina ko chinga yojera ndeti ngo ima pojera palibe penda poti pamene makafijira pabidirira fa bali maina ndito uli maina kwizo kamu okay so palimira ko chinga koma ukafuna kuti uli ndi chitu kwambiri limathaso kufika so kwinazo zini koma pano kuti ujeza ndi ndani mira ko chinga nakula ndi program ya cruise fire zino kwambiri ndipepeseletu kuti sitingacheze ndi iweyo ngati mira ko chinga osakamba za Grace Chinga amene ndi malemu Mayake so mujeza kwathu tifuna kudziwa zambiri za iwe komanso tikhala kondika mwayi kuti mwina tidziwe zambiri za Grace Chinga chifukwa Grace Chinga sitinakhale ndi mwayi ojeza naye ndiye ndikulandireso kachiwiri program ya Cruise 5 kumudzi ndikuti kumudzi kwathu tikamakhala kwathu anazo ndikuchimwa nkhunda amatero koma ndisimukhulupirira ya chifukwa chimene madabwisa njonazo kuti sinankhaiwa anachokera ku Chikwawa ndebe na madabo doka amafusa kuti feri kama yelemba tizilemba kuti kumuzi kwathu ndikuti amanena kuti chimwa nkhunda chifukwa iwana chiko kumuzi kale kuzakhala town nditi kama choka kati kupita kuti kunyumba kwathu ifeyo tikamene ko nyumba kwathu kupita ku nyumba kwa ogogo timati ndiku chimwa nkhunda zimene zizi sizodabwitsa ya chifukwa chonena kuti anthu angapo amene akhandu kuyeza nawo pano ndikafunsa kuti kumudzi nkuti kama zaoneka ka blank look on their face akusakasaka ali ase job ine ndisanani amayi anga abambo awo kwawo ndikwakuti amayi awo kwawo ndikwakuti abambo anga abambo awo kwawo ndikwakuti amayi kwawo ndikwakuti ineyo ndakulira mulongo momuno ndeyo makanika kakudzika ndikoti ndeyo kwathu ndikuti komabe ndikuchimwa nkhunda fa uma ine abe kuti ulembebe nanga maidi kuti kwanu ndikuti chimwa nkhunda so kubadwa ndikukulira inu makulira mu chimwa nkhunda okay yabwino munabadwa anthu angati kwanu chifukwa ife timangodziwa ko Steve special atakati kodi special iso kuchokera ba special okay tinabadwa anthu atatu oyamba ndi Steve special yo wachiwiri ine wachitatu Israel kuti mudziwe kunena kuti ndife ana a munthu otchuka kuno ku Malawi munali muli ndi zaka zingati yo ngono kumano ndezinkandi bowa zimabowa ndi ku primary chifukwa nthawi imene panachitika zinthu zambiri mbiri ndikuti okay sindingazisataso kuti kazochuka koma kwambiri ndinazindikira ndiri ku secondary chifukwa choti ndinaimba nyimbo koma otherwise kwinako ndimangososo kuti mayanga ndotani ndoyimba koma zochuka azisine mazisa koma ka attention kanali bobe attention yonali yocheperako chifukwa nainse naziwije kwa Malawi koma attention naziyambano later ndambano so mmene Mayake amamwalira kunali kuti wakula ndithu kuti madziwana mathawuyeza kapena unali uli wang'ono ndithu uli wang'ono anaya vesti ne ndikuzindikira ndithu chifukwa anamwalira ndili ku secondary nthawi imeneyo nezo kuti ndifuna ndilembe maiso a form 4 so timacheza kwambiri and chicho sichayo amanduza I mean muthu form 4 ndikantsika ngationa kwambiriso cause mayanga namba kugezana nawo ntamba kuimba nyimbo ija kuimba nyimbo ya anandigula for nthawi ndili ku primary komanso zoimba zonse ndinangokhanga ndi basi tiye ukaimbe so nthawi ndimene naona namene kuti ndayamba kugwirizana nawo sinangamangonduzira panga chakuti koma I think iwo anayendi china chake choti anayendi emu ndithu kuti mwana izi mene kumpanga koma ineyo sindinaye mu chimene chochoyi sizimandifikayi ndimangoti timayimba cause kwathu konse anthu amadani so that's what I was going to say kuti kuimba kuiweyo anthu amapanga discover mosiyana kuti I think inendi ndili solo imba ena amakhala kuti mwina akamemba mukwaya kamatani koma ena amazoti abadwa mu family yoimba ndio mangono kuti aliyesa akula kumene koko iweyo kwenikweni unazindikira bwanji kuti ndikayimba anthu ndithu akumacheuka ndithu kuti munthu akuimba atu apa ndi zodabwitsa ifanana kuti kwathu kumenda nenera ali jesa amabadwa uyimba
So ineyo tinali mugwa imodzi because iwo anali director atu ndi amapuzisa lese chimodzi. So ineyo ikafika nthawi yanga ndimanda bodi nthawi zinama ndi amakangati kundipanga ngati ndine mwana wawo akupuzitsa komano akumakondera wina wake amene ndimayimba naye ineyo mugwa muja. So zimandipsesa mtima koma sindinkazozo lina chifukwa ankapangira dala. Yes. Chifukwa amati akamakonza uyu ndoti abwera kwa ine nani angondidoja ndoti ne misozi. Kubanja amakangamira kwa ina. Nzakwa kuimba bwino usukimba bwino. Ninkati koma ndoti ine izi ndizanga ndi pamene ndinakhangati kuti bwanji ningo samazitengere kwa ningo zisiya. Ndikamakaimba samawatengere sofa limangolira. So ndinafika no ndawi yoyo kuti tateo kaimba ku studio. Yes. Ndinakaimba buno bwino. Ndiyo mimi nasebizo ndachuka. Kumaso sindikazitengera ndachuka kumano ndinangopezo ndachuka. So ndinaza zindika kuti I think it amandikanizira. Yes. I think amandipuzisa komabe ndinkadelera. Yes. Kodelera sika majoka hapo ya. Sika majoka. Akamaimba nyumba moja because taiza mbili Saturday tibabanga black teas. Okay. So anali yanama achikonti. Ali yese amantenge chimodzi. Yes. Ali yese. Zoti amakanga duti amaje okanga duti anthu ndikapuzisa ntena ke faza unali yese ali kutani. Arachuka. Ataimba onditoka zikika. Ai sama kondera. Yes. So nditaimba nyimbo ijamba mina vizozo kuti nali kamwana katuntu. Yes. Kuti nene pakwambiri. Yeah. Fama yanga kalikala ankakunda zoti muna tikafika pansi kapena pake anduze zoti ndiyime ndizivina antazini basaya gandalawa atanote dawa ndathi zezi jazi zimavidirira kufika mpaka no studio pantena no studio pamene unazawa atinga trend ndivele vele ucheze ndi miracle leo lino vele ndi miracle Chinga auri kwa lero dzina lizitira pamene mama chifanyoti yeyu ndioimba ndipo ngati oimba dzina lake ni Miracle Chinga ndipo tikucheza naye ngati oimba Miracle Chinga komanso ngati mwana wa mmodzi mwa oimba otchuka kwambiri kuno ku Malawi Grace Chinga. Anaimba nyimbo zambiri. Ilipo nyimbo imene iweyo imakukhudza at a personal level kuti baba maseni ndi nyimbo yana ndimbira bwino kapena makuti zonse ndi zabwino. Okay, but it's nzo vudo ya. Yes. Yeah. Wada anthu ina amadali achani. Yes. Amata kuimba. Yeah, kwambiri. Ndipenda mali ndisanga nyimbo yake iti. Absolutely. Because ndikakhala kuika nyimbo zonse maba monse umaona be kuti nyimbo inaiswe kusuntha ngati kuti yayimbidwa lero. Yes. Ndekusankha kwene ndina. Kuvuta. Koma panopo nafuna kuti ifana kuona kuti umayimbaso nyimbo zimene amayimba mayako. Ndivi ni nyimbo zako ukamamvera zimene kuda kuimba ndi Grace Chinga amene ndi Miracle Chinga. So for the sake of anthu amene amakonda kwambiri nyimbo za mayako ndipempha kuti uyimbire ku nyimbo kandi imodzi kandi ziwiri. Okay, yeah. Ungalimbire ku nyimbo iti kali nyimbo athu yoyamba program ya Kuti. Mwayenera ulemu. Yes. Mwayenera ulemu. Ndikoza kuimba nawo. Ndizimba best. Kuli zinthu lero tutikati kuswa sound osati masewera ya Grace Chinga akuti mwayenera ulemu pali keyboard apa. Ndiye kuti munthu ofunika abwere kuti tipange setup posa yenda apatikali kuimba komanso andifuna ndiphunzitsa tone ndizo kanga imeja yomango kale mwayenera ulemu mwayenera ndizingomenya tina yake ma backing vocals takati wewe rufati chite mwayenera ulemu kuimba kwa Grace Chinga mprogram lero ya Cruise 5 ufuna ndiambe kuimba nyimbo ya Grace Chinga mwayenera ulemu Miracle featuring Joko nakupanga featuring ndida Joko featuring Miracle Kwaza makizi ndanda ali makizi azichuyo kaka aya Jose apura jayo panga na Jose so tipa ndipuzitseni ndiziti cha inuyo ndamene muziti inuyo muziyanga mwayenera ulemu okay ndizingoti mwayenera okay inuyo usanga ayizama zomata kuimba yise manyazi musandikweze ile kamba musandikweze muntengo ndikakutsika ndingoti mwayenera ulemu tiye ndingaluke pamaso pa dziko okay ndikaimbize Mutamandike mfumu ya mafumu Yesu mwayenera ulemu mwini zolengedwa
kumwamba ndi dziko mwini dzuwa ndi mwezi mwayenera ulemu usiku ndi wanu usana ndi wanu moyonso ndi wanu mwayenera ulemu ndinu yela mzakala bewera paka kuntawi zonse mwayenera ulemu alibanga kuweluzeni mwayenera ulemu kodi ndinu opanda danga mwayenera ulemu palibanga kulamuleni mwayenera ulemu palibanga kukumbeni baba mwayenera ulemu dziko lonse likukwezeni mwayenera ulemu mwini chiyambini mathelo mwayenera ulemu bondo lonse lipinde baba mwayenera ulemu lilimelo livomereze mwayenera ulemu uye mwayenera Yesu mwayenera kutamandidwa mwayenera Yesu mwayenera ulemu mwayenera Yesu mwayenera kutamandidwa mwayenera Yesu mwayenera ulemu mwayenera Yesu mwayenera kutamandidwa mwayenera Yesu mwayenera ulemu ndikuyamikani ambuye Yesu mwangamene muliri mwayenera ulemu munandivutula pondilenga mwaluso chifaniziro chanu mwayenera ulemu munakuzera tuzondiyenereza ndisanabadwe ine mwayenera ulemu muntu ndi ndani kuti mumlemekeze ndikulankhula naye mwayenera ulemu ulemelero ndi wanunuka mwayenera ulemu simumagawana ndi muntu mwayenera ulemu koma ine mwandigawirako mwayenera ulemu uye mwandilemekeza mwayenera ulemu ufumu wanu ngomuyaya mwayenera ulemu alibabiyisana nanu mwayenera ulemu milungu yosera mbira inu mwayenera ulemu alibakuderani mwayenera ulemu Yesu mwayenera Yesu mwayenera kutamandidwa mwayenera Yesu mwayenera ulemu mwayenera Yesu mwayenera kutamandidwa mwayenera Yesu mwayenera ulemu chikondi chanu chosandiyenera malingani ntchito zanga mwayenera ulemu ndikuona ngati mundikondetsetsa kuposa anthu onse mwayenera ulemu mbuye mwabisa moyo wanga posamu nganisamaonapo mwayenera ulemu wapanda mphamvu yanu ndili chabe chilichonse chiyima mwayenera ulemu mose ine ndikuchimwa mbuye mwayenera ulemu maswanu amaona mwayenera ulemu kadakhala kuti ndi munthu inu mwayenera ulemu kada ndiwonongera pompo mwayenera ulemu pano mutatopanane mwayenera ulemu simubwezera choipa baba mwayenera ulemu moyo wanga simpindula nawo mwayenera ulemu monga mene mufunira mwayenera ulemu Yesu mwayenera Yesu mwayenera kutamandidwa mwayenera Yesu mwayenera ulemu mwayenera usiku mwayenera Yesu Yehova mwayenera kutamandidwa Baba mwayenera Yesu mwayenera iwe Samara amene ndi miracle amene ndi miracle Chinga kuimba nyimbo imodzi mwa nyimbo zochuka kwambiri za Grace Chinga. Miracle ndi mwana weniweni wa Grace Chinga nayenso ndi woimba
Mayake analoimba nyimbo imene ni nyimbo ya mphamvu kwambiri. Basi. Ni nyimbo ya tanthauzo kwambiri and I loved Grace Chinga's music. Chimene ndinapanga observe ndiye kuti Mayake anali ndi luso lotenga mawu ambuku lopatulika ndikumawayika mu nyimbo. And zimatengera munthu kuti uzikhala kuti mawu aja umadziwa kuti udziwe kuti apa yalowa verse twa. Amailowa ndi mawu ena aliwonsewo kukalowetsamo verse kukatulukanso kuku iwe ngati somawerenga ungomba kuti zonse zakuzimba pamene amakhota kuwotcherera mkatimo. Kwa munthu osadziwa Bible ozidi akungoyimba yes. Koma it's from the Bible. From the Bible. China chilichonse. Dziko linadzidzimuka kwambiri atamva kuti Grace Chinga wamwalira. And of course finally osema khala yodabwitsa yomvetsa chisoni yokhumudwitsa koma Mayake sanadolentha yetali malingana ndi ena femeti nkaonera tinangodzidzimuka kuva kuti akuti Grace Chinga wamwalira bwanji anachita ngozi anadwala anatani ayi mmene anthu amachitira amangofalitsa nkhani amangonena amene sanamwalire khalekhaleni kuona kuti munthu chatu wapitadi chinachitika ndi chani. Ineyo sovena ni madabu okay ngati mwene munena ndingona ngati mayanga walipo angopita business abwera. Yes. Ndimene makhalira moyo wa tsiku ndi tsiku cause ndinavomereze. Koma kuvomereza kwanga mwina ndimavomereza kunena kuti Mulungu satani sala kuita. Mulungu anaye ndizo linga zake koma kwa ife kuti tivomereze chimakhala chowawa chimakhala chovuta kuti lero uvomereze kuti zinachitikadi inde kufuna kwa Mulungu komabe chimakhala chikuwawa tsiku ndi tsiku. Kuti zinachitika sana dwale. Kwa ineyo ndimanena sana dwale. Chifukwa munthu odwala madziwa kuti munthu wadwala. Koma unene yamo kuti macheza anaine ora akakuuza kuti ineyo nthawi imene ndinasiyana nawo that was ndinasiyana lashi ngati Friday masiku so tinacheza. Friday akandisiya kuti akandisiya ku school. Sanaone kwa kudwala. Okay. Anali bwino zisa mphamvu mena mayankhulira kupita school. Ukagwetsa izi upeze ndama ya pocket money ndibwanza kuone ndoti ine mande ndikulemba mayeso masiko yandikana koma moneka kuti munthu ali ndi chani ali ndi mphamvu koma akuganiza chimene ndikudziwa ine amoneka kuti akuganiza so if I obe inali yovuta yoti sindingafuta kozi kuti chinachitika ndi chani mpaka na pano sindimazo chinachitika ndi chani koma amene ndanena kuti Mulungu sala kuitsa akudziwa chilichonse. Ndifuna ndipe kuchokera kwa iweyo I know this is sensitive. Iweyo ngati munthu oti unali very close ndi mai yako. Anthu amayankhula zinthu zambiri munthu akamwalira. Ani nthawi imene ndimakumbukira anthu ambiri amafalitsa zinthu zambiri. Ayi ndi za satanic. Ayi akuti anaimba nyimbo ndi akuti amupha. Ayi atani. So anthu ifeyo timakamba chifukwa kuti munthu chasana ni bale wathu ndesitiganizira kuti kodi azibalaka kamamva izizi azizilandira motani ndi anthu ndimaona all even ma Facebook kuti anthu alimba mtima kulemba izizi about munthu uyu kulemba tani kuti koma no ataka kuti munthu akuneza mbale wako inu zimeje munazilandira bwanja anthu akumene zimene zichazo. Ndiye ankhulaso kunena kuti ndisanene fojo dichapanopa koma moyo wanga ndakula moyo oti anthu akhala nane negative kuyambira ndi mwana. Okay. So ndikozonena zoti sindibazira badira. Chifukwa kulimba mtima kunayambira pati pamene popo. Chifukwa pana ankhulidwa zinthu zambiri zimene anthu sakuzitana sakuziziwa chimene chimachitika moyo kwa munthu ochuka ndi ankhule mawawa mwina anthu ena saziwa munthu ochuka amakhala kuti nthawi zambiri akukumana ndi zinthu moyo mwake koma saonetsera ku dziko chifukwa ndi munthu mmodzi amene sakupanga inkali chatu. Yes. Ndiye muzaonesese even mbusa munthu akakhala kuti mbusa amatha kukhala ndi mavuto koma tofukoloko lija ndoti akuganiza koma wina akayimba foni kuti ndandithandizani timene tililiso ifeyo tikakhala ndife anthu timakhaso ni maganizo koma we make sure tiyang'ane kwa anthu kudzioni kausekerera kwa anthu koma tikumana ndi zinthu chimene ndingane njoti amadusa somuzi. Yes. Koma dziko sili maona chimene maona chifukwa music kupitirira moyo wawo kupitirira amaona kuti akugwira ntchito akuyimba koma amakumana ndi zinthu ende akakhala pansi kunduza mirako tabwera kuno usamadandaula ineyo nkumafika kuti ndizoonadi akamanduza zinthu pena ine ndi madaba kuti chimene lolo ndikuti ndinkaenera kusiyana na ana ndiyankhula mawu ino ya jawabu nkunena kuti
kulipate kwa adani akumwa misonzi yanga which is by neyobe chinandilemera kuti akutanthauza chani Ananena zimene anayankhula zimezo ine nkufika kuti kuda kuyankhula zimezo ifa chani so ndinawafusa mutanthauza chani akuda zambizi uchitika zimene ena simungathe kuziona koma ine ndikuziona nde somehow tikozoona kuti kumachitika zinthu yemwe zinazoona adiru zimene zimaveka aya sizinaizona ngadaniwa mamwe iwo ndamene amadziwa that's why ndikuti pali zinthu zina zimene anthu sitengayankhule kuti kudziko okay even ine ndi mabala ena amene sindingathe kuonesera kudziko koma ndimasekerera ndipo ngati kali kamsikana kamodzi kamdzimai kamodzi kosekerera chapo ndiweyo kali ndi zinthu anthu kama kane mavuto amene uche kuti koma tsopano ndizibwera kunoko kumakuonesa nina koma ndi chinthu chimodzi chabwino kuti nthawi zina walo even utakhala kuti wamva nkhani kapena ukumva mbiri yako ine yake yonyasa imene mwina iweso sinachite kukhanga tisukuona koma ukumva kwako chimakutetezera fo kuti imakhala kuti mwina mbiri ija kapena chinthu chija chathana kale Mulungu athana nacho kale iwe sakudziwa uli chete kale kunatsamveka kuti anthu ena akaphwanya manda a Grace Chinga and panatuluka ma pictures so ndi social media ipena imene kuti zimavuta kukhulupirira kuti sachitikadi kapena anthu akungosinjirira zinachitikadi imeneje inuyo kuchechai zinachitikadi ineyo nali kutali kakuimba kuva kuti ati aphwanya manda sinaganiza kuti pali chifukwa chophwanyira manda takapeza mmene pajatu kuti paphwanyidwa pabedwa panapangidwa china chake ngati kuti tineka anthu mmati chani statue anajambula chituzi ngwika baibulo mmene moja maluwa anthu amapita ali kusolola maluwa kutenga chibaibulo cho phwanya maluwa wangu manda kuti mwatenga kuti udzipita nawo kuti ukaika nyumba kuti zize chani pena kudabwa kuti kodi kapena magulitsa manda ngapa amene apangida pesa kapena anali Grace Chinga tukamba ta Grace Chinga so anthu anachoka straight kubwera kutafika kuti manda Grace Chinga ndi awa kula sinzoti amafuna po chani panafukulidwa nditu mese timapanga ujeni madi zinaswedwa zimene zizikuswedwa inde chimene chimaumbira chimaika pa mambaji chokongolachi chaterazo kuswanya ata mwina ina amagulitsa kozi zinakafusa ata anaza kuswanya anthu anaba so simuna nkhani meje simunafuza kuti chinachitika nchani kuti anali anthu kozi wafusa anthuwo aho awanyata ukoko amakamba zonena kuti zinangochitika sona usamaranda zinazoti zinachitika koso before that kapena this was the first incident which kana ikoyamba kupeza kuti manda aphwanyidwa anthu atengatenga mozi manda akulungata ameneyo zopsa kwa basi etu komano mwachisomo cha Mulungu napeza zoti tinapeza bendera manatanga kama nakozaso ndesa nabwere soyi sanabwere how ya vira ofunika kuti abireko sana zinazoyi nangoti bora pakongole komano pasafichiro munthu olemekeza sakwenda akhale pomene panalilimbo komanso kuphwanya yako nali kuti kunali kunyazitsa chifukwa panali peso za dongosolo kuphwanya ndithu yanaja kuphwanya chanchani koma mbuyendo abwino tinabwezeretsa pali bwino so kunkapeka zonena kuti Grace Chinga Asanamwalire amapeka nyimbo kana ali ajambula kale kazina atani zinatabwanyi zimene zichi mayanga amapeka nyimbo zochuluka mboni wake ndineyo fo ine magona ni mayanga kwambira kale ndi maona zambiri so amapeka nyimbo zambiri zimakhala mwina mu studios so baba mwe malizira imene atulusa ya Esther inatuluka kwa malizirano atatisiya monja koma kuli nyimbo so zina zimene sitinazigunde ndine kuti tikaziloncheno so zinazo analowa mu studio anazijambula koma chabe kuti sizinamalizisidwe bwino kumene zomwe adzabwerenso adzapangisa zamalizitse so anthu ena anatipeza anajambula nyimbo za mayako mbwere mzatani mudzatenge mwina nthawi ndi imene makhanga ndikuvuta komanso manamba apena anazasowa koma apa patapizabe anthu angapo nyimbo zina anatuza kuti tikatenge ndiye kuti zikuyeneranso amalala adzazimvere ndithu pali kuti ndikafusi bwanji fuso ili kuti anthu asandukire
pali phindu lina lililonse limene mumapezapo inuyo ngati akubanja kutengera kuti mai wanu, mchemwali wanu, mwana wanu, anti anu anali munthu otchuka. Ndikunena izi fo yonena kuti kwinaku munthu akamwalira oti anali otchuka kwambiri makhabe kuti tindamatena makhala kumapita kubanja kucha kandi maroyalties kandi chani kotero kuti pala anthu ena kuti ndituyayi pano pakuyenda moyo ofewa chifukwa yoti abale awo ayi Bob Marley ayi anali ndandani. So sindikudziwa kuti kumayi kunoko zimakhala bwanji kuti kodi munthu wamkulu ngati amene uchayo oti anayimba nyimbo zambiri anatumikira nyimbo zake mpaka na mano awo zimaziika kodi akapita kubanja kuzimakhala bwanji pali chine semene chimachitika. And funso labwino ama yaratisiya ineso ndinkaona ngati kuti zindalama dimena anthu angati vangira ifeyo ankaona ngati fita nyamwano akusiyirani zindalama inu kuti amayana analochuka inu simungakhala kuti anangokusiyasiyani ya umaona kuti anthu kuti ndi ali papuma kona kuti amuna pana ndi zinyumba kwina kwake kuli ndalama komano taiza mbiri munthu akakati wadisiya zambiri zimasokonekera because maybe you don't know my accounts kuti amaenda bwanji. Ngati mwina zina zimene mwina tinayamba nokudziwa tinadziwa ifo kuti ambaso kuyimba koma zina sitinakatha kuziwa ngati ndalama zimene tinazo koyambirazo chimene tinaona tinayo kuti bwana tipange show tikayamba kuyimba zizipitirira otherwise zimaoneka kuti ndalamazo zinayizochepa koma munthu analochoka. So ndalama kumbali ya fikira lero timapindula ifo chonena kuti mayanga njira imodzi imene yamapangira survive moyo no even ife kuti thandizira inali mbali yoyimba koma anali business koma kwambiri chimene chinali chakumtima kwawo kunali kuyimba. So ngakhale mumadziwa timalandira anthu maloyalties tikayimba munja pano pabwera makono maishu buchani koma kwambiri mwina tikhozanira maloyalties amanena kuti madeceased anthu amatani ndi ndalama. So zimene zichabe zimathandizira ngati ine kwathu amanitchula ngati kuti ndine Grace amene ndikuyang'anira kwathu. So ndalama imene ndingapeze ndikuyenda ndisamalebe mtundu wa kwathu. So zimatithandizira kwambiri tiyimbe nyimbo number 2 ningakondesa itakhala ya Grace Chinga kena kulufuna timbe za Miracle Chinga tsopano ngatoyimba chifukwa tamba ndithu zambiri zakuzana ndi Grace zina zoti mwina silingathe kumfunsa Miracle ifo kuti sangazidziwe yayi koma pano fali ile nyimbo number 2 mprogram ya Cruise 5 kuimba kwa Grace Chinga yakhala nyimbo yanji mene Mboye Chinda uyu ndi Andy Paul ukavanda famudzi muno munhu akadana chindani soji chandikulira kuti mene ine kuimba nawe mene ndizikoti a Jose abwere pa keyboard kuti atipatsire ndikulireni nyimbo yochuka kwambiri ya Grace Chinga pano ikuimbidwa ndi Miracle Chinga live pa Zodiac. Chandira mela mwajita kundi kutuira ngati mvula zomwe mwajita chaka chino zatilendo umboni wanga wale uposa watsulo mbuye zomwe mwandiwaza zizangazoka nazo mwaniviza udari wajirendo kome masompenyanga sana fikeko inu Yehova nululireni chomwe munaika pamoyo wanga akamationa mwazisira ndikundi
ndikundira nacho mwajitata chiko changa mwajitata chiko changa mbuye chiko changa chisefuka mwajitata chiko changa mwajitata chiko changa mbuye chiko changa chisefuka mwana ungeni misini unganga nyumba hadakana na sanduka wapangoja habari anasius ananitaya nandikumbadani ndine mwana wa ule kwa mambo ya manditola mwana wanu leo zabuta ndisaka nandipepesa paka kundipemba kuti ndiwatandise nandinyengerera nkhale mfumu yawo inu Yehova nululireni ideo kamoyo wanga bali yantu yena akamajiona majisira ndikundira nacho Yehova wanga nululireni chomwe mudaika pamoyo wanga chali yantu yena akamajiona majisira ndikundira nacho oti mwajitata chiko changa mwajitata chiko changa mbuye chiko changa chisefuka oti mwajitata chiko changa mwajitata chiko changa mbuye chiko changa chisefuka kuimba kumeneko ndi kwa Grace Chinga koma pano live kutimbira Miracle Chinga amene tikuyeza naye program eno ya Cruise 5 ameneyu ndi mlendo wathu lero ndi mwana wa Grace Chinga komanso iyeyo payekha ndi oimba odziwika bwino kwambiri kuno ku Malawi Miracle Chinga kuti dziko lidziwe kuti kunja kuno kwabwera oimba ndifo ya nyimbo ya Hosana imeja ndimene gwedeza mafuko kwambiri Hosana nyimbo ya inavuta kwambiri but my question is kodi weyo unalowa mukuimba chifo choti mai yako anali oimba kapena iweyo ndiwe oimba pawekha ngati munthu ine ndoimba eti munangona kuti apapa wene masteni ndako dzakale njira tingolowa zeni mujaja ine edi anakufungira cross chibanda ineyo ngoti naluza zambiri nakauti nthawi imeneyo na serious kuti sini madere yako kuti mimi waso akundikalibira zimavuta amanena kuti olo even abamba kuti aphunzitsa akazi awo kuyendetsa galimoto zimavuta olataka kuti uchira ndi opuzitsa olataka kuti uchira ndi opuzitsa galimoto so munthu kama yako kuti akuphunzitsa uzingotenga kuti koma makana nazo busy koma baba atangoda ajoka muja olo mphamvu ine zoti ndiyimbire ine nalibe yes koma kunyumba aliyesa mazuzuli we umarani now you think ine ikanali serious nthawi imene ija iwe Miracle utawimba adu anda kunyumba utawimba ine misonzi Jongi ya mutaji mimi nikaganizia kwambi ajabu ndadusama nikageza kwaje kuti ndisanambe kuimba paja ndaimba kale nyimbo icha yana ndikula icha ndio ndaimeje ndachuka so ndizinkani zoti sindikuziziwa fana nika bebe ndizikali ndacho saka ngino awiri ndachuka ndizinkani mazo anthu bazi kanona ngati wangu zina kazoona usamangonda bizira kuti iwe bana chuka ndizinkani ndiba kwenda mfika chifwa chungamu chimajuka kwa munhu wake
Olozo mnaka matakunava. Anamba kana anagwira mbuzi ili mapewa yo. Inu mabambuzi. Ai, sina mbuzi. Koma chilungamo chake niye machiziwa. Okay. Fo ineyo anthu amata undifotokoza kupambana mene mazizira ndeke. Koma ineyo imene ajabu inadu sama. Nabezo zoti sinanga tikuimba tidachuka muja nandigura. Anakankwa kamwana kani mimba ya koma mimba kana alibi. Mimba ndili wang'ono. Nisana kutanzi kuswa hai. Koma taro ai. Nani ko neneba. Kadundu nakuzanga. Kamimba jonchi koma oneka kuti aka muna muligena ka So antata una zimezi jankaona ngati zinzizona. Okay. Anandifusa kuti mayanga ndikuze njungama job mwina simudziwa. Anandifusa. Kani zuveka kani zuveka. Wana nyuzi? Yeah. Nyuzi ira kuti ndimimba. Uma muzwa kuti ndati zima yamene ndikumuzwa kuti sizima indizibambo banana zizo. Zabodza lesi. Ndizima iso. Ai ndizibambo ndo anazonje. Ndati ndimamuzwa naimba nyimbo yakuti akuti ai. Mawage amakangana anzimayi koma sindia? Sinzimayi. Anangoti basi vidoko vula uniform. Kira nazo nthawi izi. So, pabe unavungidwira. Pamene ineyo atangonuza zoti minako ukhozoimba. Yes. Amayi atisiya palibe so munthu wina. Mina ukhozoimba. Inende ngwa challenge. Yes. Ndi. Bweretsa ntima ngazimenezi. Ndimba. Yes. Anapangisa show ine nkukaimba kuti. Yes. Kumaliro kucha. Yeah. So, ndinene kuti ndinoimba komaso chisomo chinandigwira. Yes. For unabadira mbanja loimba komaso masena nata kola kale mpanja atakoza kale so yona ngodutsa mmene. Komano ichocho ndi chinthu chabwino komaso pena ndikuchona kuti ndi chinthu choyipa. Chifukwa chonena kuti tisaname pano mayako anali munthu woimba ochuka kwambiri. Now anthu akamakuona iweyo mamota akuone iweyo ngati Miracle amakupanga compare ndi mai yako. Zili ngati kukhala mwana wa Bob Marley. So ungachuke kuposa Bob Marley. Munthu uja ndione anayifungira game kupedi kwambiri. Kukhala mwana wa Oliver Ntukudzi iweyo ngodziwa kuti kuchuka kwako kuti ndiwe mwana wa Oliver Ntukudzi. So ungafike pone kuti papa ndiye Bruce. Ndizona. Kwambiri. Your experience yako yakhala yotani? Mine experience mine ndayona ndizona. Ndamba kuimba china chovuta Malawi kuti avomereze kuti uyu ndi Miracle. Yes. So kuyamba ntchito imene wina wake wayamba iwe kuti uyimalizitse sizophweka. Atama kupanga measure ndi uja anambisa uja. So ine ndazifuza kuti ndine ndani. Ine ndi Miracle. Yes. Aonele mai yanga. Chipendo panga pa ndichani. Ndisayiwale ineso ngoimba. Koma chinthu chichi nchotheka kupitirira. Luso ilili safi. Cause pakunena chilungamo mpaka na pano anthu amaimba nyimbo za best Chinga. Yes. Even ine zima ndivula kuti ndipite kumalo nkaimbisa ine. Umazoro. Ndimafuna ndimbe ziti. Cause ndikumene ndatani. Wachokera. Ndachokera. Okay. So ndimafuna chinthu chichi anthu adzichimvesa chonena kuti uyu ndi Miracle Chinga. Mwana wa Mariam Grace Chinga. Okay. Akamandilandira andilandire kuti akuimba yo ndi nani? Ndi Miracle. Cause mautumiki ndo ofana na maitanidwe ngosiyana. Ngosiyana adaimba kale. Chifukwa ine anandira na mosiyana. Yes. Yeah. Ine anandira na mosiyana ndi mena naitanira mayanga. Yeah. Chifukwa even mapekedwe athu ndosiyana. Chifukwa sungafananize Miracle generation ya Miracle ndi ya mayanga. For generation ya mayanga inaliyo tenta. Naso ntaona nyimbo zake nazo athu ndosiyana adi. Anthu ndosiyana. Voice yake ni mema fanana. The voice sounds very much like masiyana mangono. Nangasi yako ndio idakali imene jenayo ndi yakuimba imene yako idakali pena pake hapa kuti ndiye chichepere kusiyana ndi imene ichi. Komabe hivi nika nyimbo zanu ndizosiyana. I think muri sangira nyimbo zanu sokuti Malawi sazoe. Kuti asiyanitse kuti I think no. The Grace uyu ndi Miracle. Yeah. So experience yako yakhala yotani ngati oimba. Now before I even ask about experience pali nkhani ya oimba nyimbo za ena amati gospel artist, ena amati za uzimu, ena amati ine ndimangoimba nyimbo. Ndimango peza kuti mwina pena ndaimba za uzimu pena ndichanchani koma ineyo musamanditchule kuti gospel artist. Inali debate otentha kwambiri mbuyo. Pano posi nzoti ine mmadzika mu gulu ichi. Ine ndo gospel. Ndiwe oimba wa gospel. Nyimbo za uzimu. Okay. So now tikambeza iweyo ngati oimba nyimbo za uzimu. Mtsikana kapena wachizimayi oimba nyimbo za uzimu. Experience yako yakhala yotani chifukwa ndimamva kuti kumene kuso kuliminga usati masewerayo ku gospel music iko.
ku gospel music so vana anthu ndimati kusita foti ndimakoti maimba nyimbo za mulungu mavesi ndeti mona kuti zonse someko zimakhaso zoti umakhala kuti za mulungu ineyo mayanga anandiputsa chinthu china chake uneyo kuti anthu tisamapangane judge tisamaweruzani cause ena anati weruzako koma sankatiziwa so chimene ndifuna kuti anthaza nchonena kuti tonse tipadziko lapasi pano ndife ochimwa tinabwerera pafumu wa mulungu timachimwa now ndi chifukwa chanamati tizilapa timalapa tsiku ndi tsiku sizoti kuti una abusa akalalika ndoti sachimwa amachimwa nawo andizofoka koma kuimba kusiti kuimbira ifeyo tifuna kukondwetsa dzina lane la mulungu anthu amudziwe Yesu kuzera mwandani ukutanthauza kuti anthu amaweruza kwambiri anthu oimba nyimbo zawo zikusiyana ndi anthu ena onse chimene chachitika chikozopeza kuti mwina ineyo pena pake ndambala ndilese dambala ni munthu pansewu pa munthu mwina munthu anandivutadi andiwezi nakupyetsani zandipyesa mtima ndayankhula ndiye wamuza zilungamo ziwiri zitatu mwandilagwira naneso ndi anthu andipeza mwina ndikugiyankha pepacha ndoti ndapyesa mtima mwina akaba kuti matunga gospel koma tapona imene akuyankhulira pamenepo now akuiwa kuti ndine munthu ndimawawidwa cause chimene ndinapanga notice chonena zoti anthu ambiri amatika gulu lina ifeyo ngati kuti ifeso si anthu now amabwera kuti athakuti yankhula maopinja akuona ngati sitiyankhula akuiwa kuti zimene zimatidya aso nafe siku ndi tsiku zimakhala chikubwera chikutidya amangodabwa uimba wamwalira kuphinjika timaphinjika chifukwa anthu akutika mu chimene chocho even ena saya gospel enaso mwinaso ndikhuzana zoti ena ndasekwera koma amakhala kuphinjika in the name of kuti ngochuka sakwene upanga nazo zimene asakwiye yayi asalalate timutukwane pa Facebook mere ngatukwanire asaliyankhe yayi muzaone ndoti artist ngatanga yankhe pamene paja aoneka ngatoyipa anthu akazendewera comment imene yoyo mpaka na 100 comments mamona wayankha so chimene chimafunika nchoti atitengeso kuti ndife anthu ndife a gospel koma still tikulalikira dzina la mulungu inde tikunena za mulungu amve mauwa ifeso tikakhala kwathu tikakhala kuti tachimwa timalapaso tikalapaso tikumvaso zomwe zija chifukwa timakhala uzitumikira tokhaso ife anthu amene timakunena nife ifeso timanena nawo ndipo muli mgulu ife ine ndimanena nawo ife anthu amene timakunena nife timakunena nife achonena kuti pali zinthu zina zake zimene timayembekezera kuchokera kwa anthu ngati inuyo amene mukutilalikira chifukwa munthu kutilalikira umene machita kucha mauta tisamamwe mowa tisamasute chamba tisamachite uhule tisamachite uchopi tisamachite ugogodi tisamachite unthira kuwiri mmatidzudzula so that is fine tsopano niyo ngati mukutidzudzula inuyonso musaonezeka kuti mukupanga zimezi so mwina anthu amakhala kuti they are holding you to a higher standard kuti tsopano nanga iwowa nyimbo ija akamayankhula atamakhala ngati kuti akuyankhula nthu moti nawonso akukhulupirira zimene akunenazo koma nawonso akapangaso izinso zikukhala bwanji iwowa ndine tizikhalanso kumakankhana kumowa kuno kucheni kumwe kuti zikukhala bwanji ndipita kototo sapa so mwina anthu amakhala kuyembekeza zimenezo ndizokhazoka tikunenazo nezoti ndizovuta even ino ndina gospel maziwa musandisezeze tanda meneo ndina gospel chifukwa ngati mmanyamuwa upita uchechi ndina gospel ndina gospel now sindikuena iti ndikueluzeni kunena kuti mina kwana ibapo nyimbo yakuti ndoti iwo nda gospel ajwabu aja amapita kuchali kuma naso ndanthu asekiraso kaso ndoti nda musiyeni woyereza wiruze iyeyo koma usati niwe umwe tisaweruzane padziko pano fana kakhala kuti iye ngoyerayo ndoti anakakhaso pati pompano ambuye sali panoto koma amapezeka palipo samationa suzanazipatula ndiwo patulika koma ndipo mwenene amuti ndeti basi oimba gospel oimba secular alise ndife chimodzi ndani lonse tizingogudubuzika mudziko muno basi ndife amodzi tisamatayani oluza ndi mulungu akuterotu mirako amene ndi maganizo ake simaganizo asati so unanena kuti kwanu munabadwa anthu atatu Steve tinamuonako pena pake naye samakhala ngati amachita zoimba amaimba winayo ndinda Israel amaimbaso koma sitinaonetu pakati apa Steve special kuti alipoto mwaitini mumu akutani Steve special akutani anata munatamba nyimbo imodzi wakoza nyimbo zake naye safuna so
atentese ngori likuvya uripa robo muvuni abweraso muvuni kakufufuma kena kake akonza kuti azibanga wasende moto nazo ndokakasa kwabasi yeah because we haven't heard a lot from anthawawo of course anakhaji bakatipa nongo sozwi zitatu okay yeah umaziwa anthu fesiti mangodali akuimba kokha yes so anayima busy ena koma osewa kone oda akonza ndithu nyimbo zabwino kubeka nyimbo za uzimu iweyo umakhala zimakubwerera bwanji ndikufunsa funso ifanyanira kuti one mai yako amoneka kuti amadalira kwambiri Baibulo chifukwa nyimbo zawo ma lyrics ambiri amoneka kuti munthu yuyu lemba amalidziwa one two kwinaku anthu amatha kulembera na nyimbo chifukwa ine ndikhozokhala ndi luso loyimba mawu amphamvu koma sikuti ndi luso lopeka so I don't know kuti iweyo kwenikweni which one works for you ine kuyamba kuimba kuyambirira sinkatha kulimba okay so ndikena kuti ndiziyevetse ndifikire anthu amene amarani amatha kulemba nyimbo azindiphunzitsa not kundilembera koma ndiphunzitse kuti timatere so oyambira ndo anene mbale wanga Steve kodi matani yes ine ndagwiramo yeah sure kuti ndizimba ndimayimba kale koma zanga zoti nokuti ndiyakuyimba nditani zanga za nyuwani nditani so amanduza lero ukabona udenge Bible kaoneso experience ya life mene makalira china chichose uzitani uzitophatikiza nyimbo uje kuphatikiza mawaja nkupanga nyimbo komanso kupanga kwake timatete so zakabe zukayo ngati zovuta kuti munthu ube utenge mawu aphatikize zimanditengerabe mwina lese kuti ndembeka nyimbo kamozi ndoti myezi mwina iwiri udakalimbana nayo kuti kwanire mujuni muja ngati nyimbo ya mchipululu ije ni nyimbo zakale yes ajina kumwamba nkodabwisa aja ndambuku ngati momwe yes koma nyimbo zinaso ngati momwe muso zinaje mudangaraba mu nyimbo 10 koma zine zoti zalembedwa nthawi ya itali 2019 so basi likakhala muja ndimata kuti banga relate ndoti zine zochitika momwe kuphatikiza koma za Bibleozi nazona kuti ntengere abankhole mayanga sikira that one is a special talent sigira yo bangenga dimira ngarufuna kale mira ko bangenga there's Grace Chinga there's Mulaga Maliro osalimbana nawo kapekedwe kawo anthu amenewa chifukwa mmene amayiro wera Mulaga amamba ndika mwambi kena kama kabwetsa kena kukutema komanso Bible chaso so malo amoni ndi uko kusiri kwa Bible kwina uko wasalowa wene koma ninaona zoti sindikukhala chimene ndili neyo I have to be miracle osati ndichite kuberera tuchine chichose inefu amodo wanga ne mayanga ndi sindinga komabe sindingakhalebe iwo cause ndeuti ndizikanga ndingopanga kope china chili chonse ndoti munthu jakulibe sindifikira so ndimaphatikiza koma munthu kubwera kuti afuna ndipasi nyumba ndimatha kulola koma pena timangopa mwina anthu ena makhawo yankhula chani komano kuyankhula kulibe vuto koma zimatengera kuti wayankhula motani munthu uja eti poyankhula komano anthu ambiri amagulitsana nyimbo amapasana nyimbo koma nyimbo zimene ndakhala ndikupanga ukukuzi ndimafuna ndipange kaizanga kuti anthu achilandire kuti nanenso ndine woyimba ndabwera ndine woyimba and anthu anakulandira because 2023 MBC best female gospel artist iwe wakhala apa 2024 best gospel artist entertainer of entertainers kulowa mmene muchamo kulengeza kuti ndafika pano how did it change you ngati munthu unazilandira bwanji unazimva bwanji kuti tsopano anthu akuyimba anthu ambirimbiri koma unena kuti best female gospel artist ndine ndili pano ndiye nevezo zoti musanapite kumene 2017 nandira awadidu yakaine yanyasa kaine yachani tengo yambo kumene kuimba sindi mnazimvesi koma nthawi imene ndazimvesesa ndi nthawi iyi apa tsopano cause nthawi imene ndimati andalandira chinthu choti ndiyanyake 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 bachaja nde sinagwire alipo wina wake sinagwire ntchito intanda kundono ndikuimba koma 2023 I was like cause naneso sinayembekezere nthawi imene kuti zitakutero koma ndinachona ngati chisomo cause kuloimba mbiri ndi namuza Mulungu kuti zikomo fasi ndinayembekezere kuti zitakutani kukhala choncho 2024 also
ndikuti mawadi atatu dedi nali best chani ndiso muso na nyimbo yanga ya Nseri inaso ndikuti ndinda bandi Evans Mereka Nseri de choseke cha nyenye ninazo kuti 20 nsaname kwambia 2024 mpaka 2025 yeah kaba 2023 mpaka 24 ndinalimbikira ndimonga naikadi ku music yes cause sindi maganiza kwambiri pena ni makandu ganiza kwambiri ndeni ngani sindi ka focused okay koma ndinalimbikira so 2024 nditawina fantawina awiri nathawa no mavita ine sina maziwa anthu ananduza kuti phone iwe ati wawina entertainers of entertainers ineyo chinalicho ndizidzimusabe kunazo kuti Mungu bwana ine ndimatiza kwanira izizi kuna mundirize ndinalira sinchedwa dendi malira ndinalira cause tisawangolira zinazi koma ndinalira kuti ambuye amandiganizira nthawi zonse ndiwa ndikumbukira kuzinthu zimene ndakhala ndikulimbikira zinthu zimene ndakhala ndikuchita ina mthokoza Mulungu sanami anthu amadabwa ndimene umavinira kuti ali waidubulana kuti ziyani manena zicha kuti tiona nena pere zidukula meringa dugulire koma inuwe musamadukula zimene zozo ndisichani zimene zichazo ndisichani zimene zichazo kutu mwendo wika pampewa kuzungulira ukuti aya mira kwa aya Zutani kumabali David anazola purusha anabira ndi yake anangamba usi musabize na David ndifani vile ni mankira yeneyo musanga David nena nina apart from ya David ndi anthu ajatu kusama umira nthawi amapanga zinthu masuka koma urana ka David apa iweyo mene mavinia chapa zikanakha kuti zofana zinakafanana David amvina bemo mulungu yanali David saune mira anali David koma shizoona ineyo nasanga kuti okay anthu akambizo ndikhoza khawule ankara akambizo ndikhoza khawule madwa anthu makolo akamwani anthu amaona ngati kuti ndoti fine bomanga mayanga ndibe okay ndikuti kansikana kamba zo yenda yeah no now that you bring that one up sure nene sindi kamba za uhulezo kampilana koma za mambo akozo cause even throughout kuyeza kwatu so na chuleko yayi bana ndifusa sindingazembe zizonke awati imene yamba imalize namba imene mwandoza pano tikufuna timve za mambo ake ambirako bambo wako ndakumana nawo bambo wako kuwadziwa bamanga ndikwaziwa bamanga ndakumana nawo bamanga anatisiya 2020 munakhalako nyumba imodzi kuti bambo mayi ana kumakula chonje ngamema kayama chenena oho ma 2000 yeah tinakhalako okay kenako zinasokonekera anabizo zinasokonekera pasifuwa zina yeah so ife makhani mayathu oho yeah okay koma manga ne munthu olimbika wambiri okay ulemu wawo kuti ndilelebe ana amene wawo zinthu ndezavuta koma bene anawo andilera so atamwalira mayi yako anthu amembekeza kuti iweyo apa ndeza kozada apa tumena mwalira mambake mayake amba kozamba uhuli so ine ndi munthu oseka munthu olongolola anthu amangotenga ngati kuti mwina zikuchitikadi zana maganizo munthu akaka ngati kali hoteli ndi hoteli ngati mana kuti anthu amatiziwa amene ife tisakuziziwira so ndikuthokoza ambuye sina kule chonchoyi ndiye unangotenga kukuvina kukhakure ndizingovina kozi apart from kuvina nabedo yabanja lopemphera okay kwathu timadziwa mawu nena za ulezo kuti unangotenga ndizingovina za ulezo ndizingovina ndizingovina za yamba ukale mmasile inu chechi kwathu amavina that is normal it's normal kuvina mene kuchako kuchechi kwathu amavina so nazo noti ndaziona nthalichi habari anthu akuvina atwa ndilekerenji koma thama dzidzimukade ndipo sindingakhala sinavina chinange chimangu mirako vina jowa ukatenda kufamphukepo basi nimava bwinonso wani kungonera kuzi vange defend weka soma dziwa koma pamaona moyo nanu too much sindingapita beru shosa vina nimaina ndiguleve salo ndivale ndivini
Kuvina kusiri kuletsa. Akamati kuvina. Koma osamadula kwambiri. Bana dusha. Nyimbo zawo. Identity. Uyeza ndivira ko Chinga. Wanena mongo tsebula kuti kupatula kuimba pamakhaso zina zimene munthu umachita moyo mwako. And I think ndi chinthu china chimene mwina ife ngati anthu ongoona sili mazindikira zimenezi. Timangoona kuti inuyo ndinoyimba muziyimba basi. Ndipo mukamayendera magali moto odula kumakhala nyumba zabwino timangoti koma kuimba uku aya nkwabwino. Taonani awa anali ndani ya. Anangorutsa kanyimbo, anangowina odi. Panamanga chinyumba kuti kwa mukanadziwa. Undu nesindigona ndimakhala ndikuthamaka zina magobo. So I want to learn from you ngati modzi mwa oyimba nyimbo za uzimu komanso munthu wamayi kuti zilipo zina zimene umachita kapena iweyo kungoti basi 6 koloko mama nde kuti kuyamba kupeka nyimbo. Ineyo ndine nzima ya business. Oho. Ine ndemwe ndimapanga za because ndiyambire pa business. Ndimapanga business ndimagulitsa mafuta ozola. Azimayi waziwala azikongola. Nimati miraculous looks ndi dzina langa naika kumafuta. Miraculous looks. Yeah. So ndimapanga so business ya zinthu zina ngati zovala cha ndimaphatikiza. So ndineso MC. Yeah, ndineso mema kaino kukwati kuja ndeni vaipatsa moto chimozimozi. Takulandirani kono milambo Chinga. Ndimaivati. Kuipatsa moto. Kuti akwatasangalale. Ndalama kuzituluke mambo anthu asupe. DJ. Pereka noyamba. Kumene kuja. Ndimapanga zinthu. Ine ndemwe ndi designer. Zovala zimene mandona ndimavala mnyimbo kuti koyimbako. Ndimapanga design ndi. Yeah, ndimatha zimenezo ndithu. Ine ndemwe ndi makeup artist. Ndimapanga zophoda. Andu andibuka kukwata ndibuka swinengo ndinkara. Kuti ndikakuphodani ndikameza phoda. Timaikaso kutenga microphone. Izizatu. Maneo zikuyika menemo bwino. Yika kwaika anthu ndimatha zasezo. Yeah. Ndizina zimene mwina ena sana zione koma ndikhala ndikuzibweretsa ndithuso. Masungira so mabomba tina umapangira umapangira ndaona umpangira adifai zo ndine odagaraga ndithu that's why mwina nyimbo ijena bwera atamanga icha cause azima imenaso tizizimira patoka. Yes. Yeah, tizikhalata ndizi at the same time tuziminaso patoka sizoti jose ajabu tandizeni ya ma units ya bando. Anthu ena amanena kuti nyimbo za uzimu mashow ake ndalama zake sizimakhala zokhuthala bwino ngati mezi makhalira kwinamo. Ndachezako ndi anthu angapo a gospel mpaka na ena anasiya kuyankhula nane anatembenukira pa kamera. Akuti yakhule ndi mtundu wa Malawi. Ine ndati zafika hapa. Ya mwenkulele ndina kuti yayi. Ndamutole ifeo chifukwa ndi anthu oyimba nyimbo za uzimu. Basi kumaliza ngoti zikoma kwambiri mbale. Kwina nichobereka za uzimu isi. Amarijani za uzimu. Ikuona kupita kuseli kuvundukula kuti zona inuyo kujowa kwaseli majowa kujowa. Ndi ndrama imene napita studio zosiyana. Yeah. So zozo ndizoona ine I can support. A gospel nde nzone a gospel ambiri yena alibe magali muri. Yeah. Ambiri ine njinga mandiona mwina mmakwalanga. Muntu wayo gospel chonchi pakalia panjinga indi ndikamazati ndakuyagali mutu nzakauti chinthu chodi echipeza ndi ndalama zake chifukwa choti ine ndimafuna clean money. Yes. Ndizaidi tukuta izagwepo ineyo chipeni naona di gospel anthu amatitengera uzimu kwambira amayi wawo ti first we are investing cause ku studio kuma ndifuna ndalama ku pa stage mafuna ngochena transport chani amatauti pangira transport koma kapita mwe kuja kwana za uzimu sizitithandiza timima komu. Tukwinaso tikafike pedijina chake bakhoma tindi zina zimene mafuna dizabange aurali ndiso nkano yitsitsimutso ndeli mafuna kuti iniyo anthu abwera kuti kumana nazo tima kumana nazo ani ndilumikira ndi mitengo yake sungaiganizire mitengo kuti wagoso acheje mitengo ino wanga ama umakhangala uri ndi ochimwa iweyo koma kuti mufufuze munthu amene kumale kuno ndi ochuka. Mina kongoenda mwina apita apo kuchoka apo olo artist ali yese mwina ochuka akangoenda apita apo anthu amuzindikira. Ena ndi chisomo choti umatha kuwadziwa even vansewo. Koma kuti awaone ta ndi chinthu chogwirika ngati ochuka timakhala palibe.
Because anthu aja ndipo ndipempho abale aziti panga koso value kuna kuti anthu vetu kuyikamo ndithu ndalama because kuti muone ma videos athu amaoneka kuti komanda analoisa ndalama mpaka na anthu 20 kuvina kuloba loji kutani magali mododula kutani ndi nyimbo yanga olo yachipululu tinabwereka gali timabwereka zinthu zimene yes iwongolere nakangofana ku Malawi so pamene timafunika ba gospel field azitiganizira aziti basabeke kochulukirako simuyangana kukamera kuyako muzitiganizira tikwandi kumapere kwakucheza kwathu mukupanga chiyani kuti dzina la Grace Chinga lisafe chifukwa anthu akhoza kuyiwala tukufika poti basi kuyiwala kwanza tukumina amakhandi ndondomeko zake ena amathanditu kusema china chake kukayika kwa anthu otchuka mwina ena ndiyena amapanga zinthu zosiyana kono ku Malawi kuno anthu ena ndizoti basi mpaka na panopo ana ena amene akubadwa pana mangozozoti ati kunali Alani Namoko atana Namoko ndi chani hayi kunali Mayake ekha kuti ndi Mayake ndani amene apoti anavinitsa makolo athu nthawi ina yake and if we don't do something panopo 20 years down the line zinthu zidzasintha nyimbo zidzasintha chani anthu adzayiwala zambiri zikusinthaso uchimo umene udzagwera pa ife fana udindo wathu kuti anthu amene wawo tisayiwale ya zono chilipo chimene mukuchita zambiri amene ndanena mujama anasiya ma projects ena nyimbo zimene zinayambe kuzigunda ngati menda nena muja kuti panopa ndikumaisa kuti ngakhale ndikupanga zanga ma projects anga ukuso zizienda ndi ndikamapita ku show kuja ndimayesesa kuti nyimbo za masteni zamayanga ndiyimbe zanga ndiyimbe kuti anthu aja akhalabe muchiticho chimecho of course ena akumverabe even ife tikumverabe kukakhala kunyumba nyimbo zake ziti so ndinachiganizabe una kuti since 2016 sitinapangeeko be mwina tingoti 19 sitinapangeeko show mwambo ina kuti anthu atakusangalala atakukumbukira mayimbidwe awawa amatomatona mashoko masanga athe kufikira mene pamene akufuna koza ina amafuna beka nthawi kambiri kaminako kuti ayimbe nyimbo za Mayake iweso ndi nyimbo zako zimene unayimba ngalimirako ena amafuna uyimbe nyimbo za Grace Chinga koma show ndi imodzi yes so siningakayimbe kumene kuja nyimbo 5 timati sitiko ambiri so tikayimba mwejo mwina ndiziwiri ukukuno ndinaganiza kuti tikale basi ngati as a family tione kuti kodi tikhoza kupanga bani so ndinachiganiza kuti kuti legacy iyi zipitirirabe bwanji mangebe ndingodusa be something kuti tiyambire kana ndikulilongwe kuti blanta yakala nzuzu kumapita madera ina tipange mwambo let's say we should celebrate the legacy ya Grace Chinga at the same time ndichule kuti sineke mama inanga yayinikaye ndichule so kuti zikomo Malawi yeah cause pali reason yayikulu ya zikomo Malawi yeah mukuyithokoza chani Malawi mtundu wa Malawi ndikuthokoza ife nazo kuti ena mwina sali ku Malawi kuno kumanda Malawi yeswe akuvera be nyimbo za Malimo Grace Chinga and ambiri aphunzira kuchokera nyimbo za ndani za Grace Chinga tukamba to sa gospel rock koma aliyense kubatula mwina ga muti anthu mnenenera moja kula segura kula gospel aliyense ophunzira ena anamba kuimba fajo diani saimba gospel koma akuimba chifukwa chana mona Grace Chinga amadani amaimba so kwambiri kunali kuti tukupanga celebrate the life komanso legacy ya Grace Chinga komanso kuphatikiza miracle kuthokoza Amalawi kunena kuti adamulandira bwino. I've got a set of questions which I'd like to ask you, to which you can only answer yes or no. But first, I want you to tell me your full name. What's your full name? Miracle Chinga. Do you have any tattoos? No. Do you have any piercings? No. Do you have children? Yes. Have you ever shot a gun? No. Have you cried over someone? Yes. Have you fallen in love before? Yes. Have you killed a chicken before? No. Have you gotten into a fight before? Yes. Have you gotten any surgeries? No. Have you ever been hospitalized? Yes. Have you donated blood? No. Do you know your blood group? Yes. Did you get the COVID-19 vaccine? Yes. Have you ever smoked weed? No. Would you smoke weed? No. Have you ever drunk alcohol? Yes. Do you drink alcohol? No. Have you broken someone's heart?
No. Have you had a crush on someone? In past. Ola barakama no balile vudo me. Zio kwambiri paja nthawi yako, ndatokoza kwambiri.